Mihem kiti hi, sap ten, give respect and get respect ati hin na. Mi ijabol a le min jong ei jong eijabol e ti hi ikhat ding ahin tin. Restaurant hon mana Pauline akimitsahna, akiletsahna jong imacha umpon. Restaurant kiti chu public servant bou kahiuvin na. Mipi soh kahiuvin, hiche neipeuvin tile, naho dei bang tah chu, nadu bang tah chu, pe jing dinga ready kahiuvin. Keihon kiletsahna imacha kanei pouvin. Public restaurant a hung ho jouse, staff ho hihen lang, Pauline hihen lang, koi hijongle. Kabon cheh uva hi, nangho soh kiti le la melse in tin, nangho kin le, ipi ti kisei lam, nadu bang tah uva, na-oi van ding uva, ready sa um kahiuve na. Hichu neihetpi uvin lang kiletsahna jeh a, thilsoh hipon, kinuisena jeh a thilsoh ho hi, a value jong sohsah pou tin. Hiche tobang ho hi public keu keu a soh hipon na. Jachat umtah, nam lamkai ho jong najao kit nalai u hi o. Amin tah kasei lou ding ahi. Chutobang jong hi jachat umtah ahi. Restaurant bol khat chu eihon ikhantousah tah sang uva eiho jong isuhnem uva le hoiya ba chu khantouna hung um ding ham na. Ivet a le lungset umin, Pauline jong kei tobanga achanga um ahin tuhin, a drip kikhaina jong namu soh kei diu hin, in jong le themkhat kana nai kap diu ding ahin na. Lamkaipi ipi lunggel nanei mo hitobang thilsoh ho hi? Kei jong tunia thu isei uva iga kihoulim u chu phamo kasa lheh jengin ajeh chu, hitobanga entrepreneur, new startup ho tamtah hi, eiho eimite lah a business bol ahahna chi hi ahin. Khantou machalna dinga min ajo khamkham a, iti sei ding ham, anei khamkham a, kithopina ijat chom chom a patna abol a business ho ahin bol u hi, amahon jong khantouna dinga abol u ahin, ajo khamkham a. Hiche chu eiho iga che uva, customer khat hina, client khat hina a chu service chu iga kilah u ahin. Ilungdei bang tah uva, tuitah a amahon serve eibol uva ahile, eihon jong a price kijih tobanga chu ipeh diu ahin. Ahinla, hiche case soh hi avel vel ahitan, kei jong kalung ahang mama jengin, ajeh chu hiche hi umdan, chondan, khandan dihlou tah ahi. Kol ho restaurant khat a, ahilou le gampam a nache phat le vang hiti hin umpouvin nate, ahivanga ei le ei kah a hi, hiche vang hi kei gel dan in vang kinoisena khat a hi kalah ahin. Jukhamsa restaurant a hunga adudu adeidei asei u jong chu service chu min hoitah a peh jou nunga, sum pelou a jamgu ahilou le anei ho toh kina a, nang ipi a kigel nahim, ipi jeh a kiletsah nahim, hiche themthem nabol mana nakiletsah tia mi kihou kit nalai, asum jong kipe kit lou, adudu aneh chai a. Hiche chu umdan chondan hi eiho hi, ipi ham, ikhantou lou dan u hi, hiche hin i umchan uvin atahlang ahin. Koi tobang khat chu officer insung kahi e tia, ahilou le connection hoitah kanei e tia, kibol theisah tah restaurant ho a, kibol theisah tah nahung pao le, naneh man kipeh masat in lang aban le nakam keh tang.